West Karbi Anglong pen Meghalaya ahoi along puthot kachetengkheng thu. Assam Chief Minister Special Package kuti 100 atangka KAAC atum kechopanglim aputhak CBI inquiry pedo nangji. Paklongklam LAMPS along AGM amei pedosi ningkan isi keklem kedam aputhak chingki chethan padopon. AASAA Dolamara Regional atum chepatirpi ponsi Karam Festival katalon do. Aphrangsi birta kelang arat do-an aphan kardom pajirlo, kardom. Non birta thanji abang Sami Ojang Terangpi, non arju-ik tha birta angton pen. West Karbi Anglong pen Meghalaya ahoi, Tapat ahavar, Meghalaya asor atum Karbi Anglong along nangkepet pen kacheraiji aphan kabor-i kangton tedet ajok, suluk sodak atomon kejap ingsamse pin nang. Lapangna achomang atum, Tapat arong batai batai katengkheng pen ajok, Tapat arat atum kaphere pen loksi chopadap ta dothak nangbom. Tapat arong arat atum, methang alongri methang ahem kacheraikomdunji aphan aphi chiruire pura, chopadap setame adui ahoi along keton kelang asai dengponlo. Lasonsi kedamtang Chiti niphai 25 arni ta, lapangna achomang atum devak pen amu nangkepangjardun ajok, Karbi atum areng ahu sonanglo. Lason thakthaksi Chiti niphai 26 arni ta, lapangna achomang atum pen, Tapat arong nangketengkheng thuji aphan kabor-i asai dengpon thulo. মানুহ আহিছে। আমাৰ মানুহ আহি আছে। আমাৰ মানুহ আহি আছে। দেখা নাছিলে পিছত। Tapat arong amekar atum chomang atum pen devak pen amu nangkepangjar pen inut banghini chot kali, Tapat arat atum anta areng ahu kesonang atum si ke-onglo. Nelitum ke Tapat arong det aphan le keraikom chot kali, Karbi Anglong angkang apharman si keraikomdunlo. Lasi KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang pen chenglok, Karbi Anglong arat kedo-an ta Tapat arat akesung along nangcherap nangchetudunvek tha pusi Tapat arong committee amaiphu Edwinson Timung pen kachiningri pon. Tapat pen Barnabas Bey, Karbi Longri Abirta. Neli ahin pen kachiningri lapen kapachiniji alamthe ke lapu helo. Nelitum pini an nithom tanglo, Bothli pen kache-ap, lasi Meghalaya OC lone, IC lone, pistol chisan si nelitum aphan nang-apji pulo jing, tovar nangkapsi, amatsi nelitum ta, Tapat pen ta public atum ta thurpaklo, amatsi Kolti pen kache-ap aratlo. Lasi, arleng kethe atum sitame nelitum aphan nangkelangdun, nangke-uradunji, nangkachichisunji aphansi, non council atum sitame chiningri parlo, council akethe keding atum sitame nangchiningri parlo, nelitum along kevang pen dak nangkelangdunji aphansi chiningri ponlo. Tibok Terai sitame nelitum ta Tapat havar aphan ta nelitum kacherai kali, lake Karbi Anglong aphansi nelitum ta kacherai, lasi kadokave so Karbi atum an sitame dak nangkacherap nangkachetudunji aphansi neli ahin pen chiningrilo, neli Tapat rong a president ahin pensi nangliphan, kadokave Karbi Anglong arat aphan sitame chiningrilo. Neli men lake Edwinson Timung. Lasi neli alamthe ta aphansi ingtonkoklo. Kardom. Nangli ladak Tapat a VDP secretary ahin pen, non kedamtang lapen pini arni nanglitum nithom adak labangso Meghalaya adui ahoi lapen ladak Tapat adui ahoi along ladak phere meme ason devak pen kache-ap, lasi labangso aphuthak komatne areng keso lapen komatne ahereng tangrak pen guli amu kerodun lapuson dolo ma? Lalo ahoklo, lake nelitum chethan-edetlo ereng keso ke anuttin aphanta inghan amu nangkero ke lason ya nelitum chethan-edetlo, abang inut banghini nat lapu kalilo, anuttin aphanta inghan amu ke nangrolo. Lake dak Meghalaya lapen Assam a-border dak ya chedai klok abang ke non dak Tapat arong akung alongsi dolo neli. Non pini dak nelitum la-an amonit kachingrum nangkok ke lalo non tove baji 2 kethom malom lam pen latum kapangcheng pen pini la parai harai hidi arjon isi avelo la Meghalaya border, lapu Assam pen Meghalaya ahoi ke la hidi pajai lok pan avelo lasi tove dak Tapat asor tove baji 2 baji 3 pensi latum nang, kam latum kevang pangcheng pusi thanlo lapen pini latum batai kethom an kachiphlung lapen kachibohong lapen abatai pu chedam ruk le chevang ruk le pu batai kethom an pini kachibohong abang dolo. Lapen laso akam abang laso agondogol kecheng abang ke non pini an pulote chiklo jonni ta soserempo. Lapen laso agondogol kecheng cheng abang ke hadak Karbi Anglong pen hadak hala Langlong chora along hala gate kebi kapangcheng pensi laso alam nangklanglo. Laso alam klang pen angdeng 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 nangchibohong bom nangchibohong bom si non ladak aphrang kachibohong ban ningkan komantu pen ha netum bihek ako pen ta dak Tapat along ke Lapangap asor pen lapu border alam kachipho pu abang ke neli bihek pen ta arjudunlo sita non pini Congress sorkar damju ta lapu thakthak, kaprek asorkar le vangju ta lapu thakthak, non pini an ta lasonsi dak Tapat asor sung nangbomlo. Lapen non neli kipuji abang ke Assam asorkar atum sitame, Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum sitame pini pen arjunon. Non ladak Tapat asor la-an kachingrum non ajuk angthing sitame kachingrum nam abang ke kopi pulo, methang longri kachinghon pu ajoine si non pini angbong sitame methang apran chesthong dut pini la-an habit ajo sitame latum pini RVRA pen sitame latum jo pangthang nerlo sini cholongle junlongle amek erhang erhung non lang tame nangli mela me video pen ahum tame amek ke-erang selo keton si ke-un-elo. Jo pangthang jo padap an kecholong dolo kecholong dolo kopilo ne penap lo ne pu lake kopilo ne Tapat arong aphan kanghon pu ajoine kali lake. Tapat arong aphan kachirai pu kali lake. Karbi Anglong alongle Assam alongle aphan nangkonvang nang pu kachinghon ajoine. Non Tapat asor matha pute dak Tapat pen damruk pute nang Karbi Anglong asor Autonomous Council kachari pen chenglo kaprek kethe ring dak kopilo pupo. Tapat pen damruk ta damruk pu longchoji. Alongle abang konvang noi. Tapat pen non damthei pute kopilo pu longpo damthei pon bai. Malo khang unpo Tapat asor aphan. Khang un-e. Sitame non Tapat asor abang ke Assam alongle konvang nang bang nangpine nang pu kaphere kam kachinghon ajoine si non pini an sitame Tapat asor abang jo pangthang jo padap nerlo sini sitame bang apran chethong dut pen langtum honlo. Lasi neli pen kipuji abang ke nangtum kopi akam keklemlo ma. Hadak Langhemphi along sitame pandal nangkim tan Chief Minister vangji pu nangta pini Chief Minister nangta vang thekthe. Non hadak chiklo jon thom keplenglo, chiklo jon phli keplenglo non hadak Chief Minister vangji pu hadak nangta Chief Minister ta vangve. Alomso current nangpalepo pu current har Hamren pen current nangpacheleng pu current ta pini ta nanglele. Lasi lason abang ke netum dak kedo atum ke manghu phronglo. Kosonsi ladak nangtum labangso alam kapachunji aphan abang nangtum kepasin ingsamri ma. Nangtum jongsi laso akam pachun thekthe, pachunche pulo tangte Tapat asor ke kipu kelam kalilo. Dak Assam alongle kachinghon pusi do phrong cholo. Lasi jongsi nangtum nanglang deba pute kaphere pu alam kali, kaphere kaphere re, apran chethong dut tahai sita dak Tapat pen kaporhe atum, ulo kachorle atum sitame doso jo pule kosonlo do thekpo. Lasi mo dak pen kadruk damthei pulo tangte mo nangtum dak Assam sorkar atum sitame lapen Karbi Anglong Autonomous Council sitame la adai chihum nangji. Non isi alam non pini angmei ke pini areng ke suta dolo. Hadak parai pen bang hili pen non ke-aplo ne. Bapthali pen non ke-aplo ne sita atihang abang ke ap vanglo non mo dak paklang ponnon de. Atihang abang ke ap vanglo krep dolo rat atum ingthurun si non hem pondetlo. Avi thokthorlo. Non pini kecheng elan avelang. Penap penap di kopi arlo nangkedengpo. Penap di kopi pen ne bang hili pen lo ne pi pen lo ne pute. Ajo phirlo komatlo do tonver ponpo. Lasi nangtum nangpachunji pulo tangte ladak tame hat Hamren an alongle pidet sitame, ha Jowai an humdep sitame alongle abang pini pen ke lahelo pura adak border nangpachinon. Nangpachiserang non. Netum pini Hamren pusitame, lakle hat, saisama ha Jowai pusitame, netum lakle te, the, chibhong jok phlot nangpo, adim abang adak border abang nangpachinon, parmelo. Kedamtang tame sita dak natural boundaries do, dak lahai pillar sitame dak dolo sita pillar sita laso pillar ateng pen ta akam chiklemkle. Hala daksi dolo, hadaksi dolo pu jong amchat po MLA atum ta vang sitame, minister atum ta vang sitame, border laha pillar along arjap dampo photo chusne po chedamjui. Labang ke netum nanglangle dona phong abang ke. Border a pillar along photo chusne po, photo chiklik po, selfie chi-en po, minister vangpo chedam thujui. Lake netum dak border kedo atum ke netum kroikrelo. Lasi non pini arni abang ke jano sitame dak Tapat asor aphan kachoro kangtung abang hanalo lahelo jo padap jo parni ingtonte pen dak VDP pen chenglok dak kadokave sitame latum kangchir kalang-i pen sitame Assam alongle kachinghon ajoine si pini ladak alangtum sitame avi aphik chepabu khrup pen sitame alanglitum dak dolo. Lasi non last kipu alamthe abang lahelo, nangtum penap penapdik pen nangtum Assam government pen chenglok, Karbi Anglong Autonomous Council pen chenglok nangtum chelang ra laso alongle abang nangpachiserang nangpachiche pulote mo dak arong pen okrup aphi ke nangtum therak kami nang, lasi nangthanlo lasi. Kaphere alam le dak pen kachi-oi pu kali, nangtum jordetlo mene pusi netum nai pu alam le athe lam nge. Lasi nangtum aphan nangpachi abang ke la-an chotlo. Jordetlo pusi lake nangpachithu serang netum kachini kangtunglo. Ha ladak Khatvi an Hamren an ke alongle pidetlo pute nangpachiserang non. Dak Tapat alongle pen Langhemphi pu chenglok Mokoram pidetlo pute nangphan serang non. Lapen ha dak Saisama an ke netum alongle lo pute nangpachiserang non, nangthan serang non. Netum lasi kachini kangtung si chonghong phrong chotlo. Assam Chief Minister Special Package pen tangka kuti 100 KAAC atum pen kechopanglim-et laso aputhak CBI inquiry pedo nangji pu pen Chiti niphai 26 arni Karbi Anglong Congress atum pen KADCC asai hem along kachesong asai kedengpon. Go back, go back. BJP हटाओ, देश बचाओ। देश बचाओ, देश बचाओ। BJP हटाओ, देश बचाओ। Go back, go back. Karbi Anglong kapachingthurji aphan pura Assam Chief Minister Special Package pen tangka kuti 100 KAAC atum aphan piponlo. Bonta KAAC atum thang kachingthur asai keklempon theklongle. Lasi laso aputhak CBI inquiry padovek nangji pusi KADCC amaiphu Sum Ronghang pen ningjepon. Je Karbi Anglong Autonomous Council ahin pen Chief Minister Special Package atangka 100 kuti, 100 crores, laso kakhoros kapanglim alam, kakhoros kechokche alam, kapanglim atangka kepabat, keklem kedam kechokche alam aputhak si nelitum labangso adhorna abang kedo, laso sit-in demonstration ko aprogram kedeng. Athema nelitum aphan labangso asai kedengpon akam abang chokche pu mathasi CBI inquiry pado pensi ahokpet alam kapaulaisi lapen kechokche kepanglim akam keklempon atum aphan punishment pinangji pu alam pensi nelitum labangso asai angdeng kedengpon. Chief Minister Special Package 100 crores. Ko-an lo, 100 crores komat ma atum aphansi kipilo. Karjulong ateng ke kache construction lapen isi abang ke Inglong Enterprise. La hini angbong inut aphan pilo, kache construction aphan abang ke 60 crore. Lapen Inglong Enterprise aphan abang ke 40 crores. Laso 100 crores atangka konat konat atovar si keklem. Ko-an an lo plan estimate. Lapen karjulong ateng abang ke dak overlapping atovar ta kedengpon do pu. Akam keklem ke eboi vet. Anta work order ke dui tinta ta do, tini sarita ta do. Tangka poisa payment ke-en abang ke kadokave work order a-payment ta pen. Lahelo overlapping do ret pusi karjulong. Lahelo labangso inquiry abang pado nangji. Inquiry do pensi, tata inquiry puta CBI inquiry si do nangji. CBI inquiry pi pensi labangso alam ahokpet alam abang paklang nangji. Lapen corruption jongsi dolo pulo tangte, nelitum ke theklong kachinidun ateng abang ke corruption ta dolo. Laso corruption aputhak CBI inquiry ensi labangso kechokche kepanglim atum aphan inquiry kori pameka pensi punishment pi nangji. Labangso alam aputhak si nelitum labangso sit-in demonstration mate labangso program kedeng nangkok, laso asai angdeng kedeng nangkok, dhorna program kedeng nangkok. Laso kachesongpon along KADCC amaiphu abarim Assam Minister Sum Ronghang, abarim EM Ratan Engti, Asut Teron lapen Congress along klembangphu bangphi atum chetongdun. Kedamtang Chiti niphai 25 arni Mahamaya MAC constituency pen Korkanthi MAC constituency angbong along kedo Paklongklam LAMPS atum pen ningkan isi ameipi ingnipon. Laso amei along Paklongklam LAMPS Chairman Samson Engleng pen mei chephaimphu ponsi mei charipon. Bangso along kongchunbang Biren Singh Taro ahin pensi mei kepha lamthe thanpon. Kedamtang 2022 lapen 2023 aningkan angbong labangso LAMPS along tangka ko-ansi kelong ma lapen ko-ansi kepadam ma bangso aputhak tokjir alo penta paklangpon. Bangso LAMPS along kapachingthurji aphan sorkar pen nangkepale grant-in-aid atangka kepadam aputhak setame chethanpon. Bonta lahai alamthe kapaklangpon ahut kachetongdun shareholder kedo arat atum abang ajahak alam along abang ke ning kangsamsi chepaklangdunsi klardak pen lahai alamthe than paklardak nangji pusi kehangpon pado. Bangso AGM amei along observer amen pen kachetongdun SO Harvi Teronpi lapen SO Angjok Rongpi atumsi angton alam ripdunlo. Pini ningkan isi pen AGM kedo agenda ateng masi damlo. Ke nelitum aphan office pen observer pen nangtondunlo. Si nelitum lang charidunlo. Office aron ateng masi damlo. Thansi ko. Cha. Dak Paklongkam Remso nelitum AGM. Laso AGM along bi nelitum langdamlo pulote ning ta charongpiklo, athema nelitum kechokpapon ka group director lapen chairman secretary kachingvai chingsai ateng pen nelitum shareholder chehangkok an abang pini abang lapusonsi chetheklonglo. Lapen ning ta ronglo je labangso society mesen nangjipo aphan pen penang dak arong asia dak ahi a shareholder dak nangchitudun pen ason ason nelitum aphan suggestion lapen keklem kedam along nelitum aphan suggestion nangpidun apot nelitum alanglitum aphan chorolo. Si jasemet pet non apor nelitum hajar asai along sami nelitum ahokpet akam klem nangji akenangsot athema non akai kethek kere lapen arni arni si nelitum along vangbomlo pusi nelitum hajar asai along sami ahokpet akam klem akenangsot pusi nelitum jasemet pet chingki chethanponlo. Si ning ta ronglo pini observer kehaipi nelitum along ARCS Diphu pen nangtoilo, akehaipi Harbi Teronpi, SO lo, laso LAMPS along, lapen apar sami Rongpipi Baideo, alang sami nangdunlo, si pini labangso society kadokave pini neli ningkan isi aphan lapuson kacheraipon angdeng abang lalo, nelitum jasemet pet labangso society along abangke nelitum laso society area along keparlo abangke nelitum longle abangke dopik lang pusi mukon phi kevang ave atum aphan akenangsot pu mathapon pen nelitum ladak penang an alongle kerai aphan nelitum mathaponlo lapen cheraiponlo. Kedamtang Chiti niphai 25 arni All Adivasi Student Association of Assam, AASAA, Dolamara Regional Committee atum chepatirpisi Dolamara along Karam Festival alir alon pen katalonpon. Karam Festival ake Adivasi akhei atum kangthirjir arui pusi hokponlo. Bangso ahut Karam pu athengpi aro hongjai angbong chir along isi khongvai chen pen bangso ahut jhumur kekan alon chipipon. Karam Festival katalonpon arui lake Assamese calendar ateng pen Bhado mah mate August lapen September achiklo si katalonpon. Karam athengpi pen Adivasi akhei atum kacherap alam mate tomo sitame nerlo soni chethan cheparju ajaimek pedopon. Bangso Karam Festival katalon along aluhi sarpo aman pen Dolamara MB Chairman Mongol Sing Terang, KCS Duarbagori Zone Chunbang Robinson Rongphar, Dolamara LAMPS Chairman Hundor Phangcho pen danglok ke-ongdung atum chetongdun. Lapen ajo lutun aningve ahut kachophapon lunsepo lunsepi atum chetongdunsi rat aphan lun parjuponsi ning karong chipidun rinti. আমাৰ 3 বছৰ হৈছে। ইয়াত পতা। আজি কি কি প্ৰগ্ৰাম অনুষ্ঠিত কৰা হৈছে? আজি প্ৰগ্ৰামটো আছিলে আমাৰ ৰাতিপুৱাৰ ভাগত হৈ গ'ল আমাৰ ফ্লেগ হোষ্টিং হৈ গ'ল আৰু দিনটোত আমাৰ কিবা কিবি কাৰ্যসূচী আছিলে। এইকেইটা কাৰ্যসূচী হোৱাৰ পিছত আপোনাৰ 4টা বজাত আমি কৰম ডাল কাটি আনিলোঁ। কৰম যোনটো ব্ৰাঞ্চ হয়, হয়, হয়। সেইটো কাটি আনিলোঁ আৰু আমি ইয়াতে স্থাপিত কৰিলোঁ। তাৰপিছত আৰু আমি কৰম, মানে কৰমৰ বিষয়ে আমাৰ এটা বুঢ়া থাকে, সেই বুঢ়া মানে আডাল্ট, মানে বুঢ়া মানুহ, এজেড মানুহ, তেখেতে মানে ভালকে কৰমটো বুজাই দিয়ে। আৰু তেখেতে বুজাৰ পিছত এতিয়া আৰু আমি কালচাৰেল ট্ৰুপবিলাক যোনবিলাকক নিমন্ত্ৰণ কৰিছিলোঁ, সেইবিলাক আৰু পাৰফৰ্মেঞ্চ কৰিব দি আছোঁ এতিয়া। আচ্ছা, আপোনালোকে কিমান আনন্দ যে এতিয়া নেশ্যনেল হলিডে ঘোষণা কৰা হৈছে কৰম ফেষ্টিভেলৰ কাৰণে, কিমান আনন্দ আপোনালোকে? এইটো বহুত আনন্দ, যিহেতু নেকি আমি আজি 70 বছৰ হৈ গ'ল স্বাধীন হোৱা, কিন্তু আমি এনেকুৱা হলিডে পোৱা নাছিলোঁ। গতিকে চবৰ ডিমাণ্ড আছিলে, আছাৰ হওক, আটছাৰ হওক, আৰু যিমান আমাৰ দল সংগঠনবিলাক আছিলে, চবৰে এটা ডিমাণ্ড আছিলে যে যাতে আমি নেশ্যনেল হলিডে পাব লাগে বুলি পেলাই। এতিয়া যোনটো ডেট আমাক হলিডে হিচাপত ঘোষণা কৰিলে বিজেপি চৰকাৰ, তাৰ কাৰণে চৰকাৰক আমি ধন্যবাদ জ্ঞাপন কৰিছোঁ। আচ্ছা, এতিয়া কালচাৰেল যিটো প্ৰগ্ৰাম হ'ব, কালচাৰেল কোনোবা অহা কথা আছিলে নহয়, ছিংগাৰ আহিছিলে নেকি? হয়, হয়। আমাৰ একচুৱেলি আজি আমাৰ এই প্ৰগ্ৰামত আমি চিফ গেষ্ট হিচাপত আমি আমাৰ ৰিচাৰ্ড ছাৰ ডাঙৰীয়াক আমি নিমন্ত্ৰণ কৰিছিলোঁ। তেখেতৰ গা অলপ, মানে গা ভাল নথকাৰ কাৰণে তেখেতে মানে চৰি কৈছে আৰু আহিব নোৱাৰিলে, তাৰ কাৰণে তেখেতেও অলপ এপলজাইজ কৰিছে আৰু। আচ্ছা, কালচাৰেলত কোনোবা গান পাৰফৰ্ম কৰা তেনেকা কথা শুনিছিলোঁ, সেইটো? হয়, হয়, আৰ্টিষ্ট প্ৰগ্ৰাম আছে। আমাৰ আৰ্টিষ্ট প্ৰগ্ৰামটো অলপ পিছত 9:30টামান বজাত আমি আৰ্টিষ্ট প্ৰগ্ৰাম দেখি পাব চবেই ৰাইজে। Pini abirta la-ansi kangtonlo, kardom.